Khatkhati pen Chiti pli surihini ra inkora isiarni MOS lamdon chetok ponlo.chiklo jonvang ari kachirungtang risim asong atum aphan rupees suritrok piponji pusi sorkar pen pangdak ponlo. Board Chairman ta piponji lamchak ta piponpe detlo. CEM Dr tuliram ronghang ke inglong aso lapen karbi akhei ahoturlo.border development atangka doan ta ke choing hulablo. Laso putak CBI pen ke charli padoponanji pusia barim UPLA Chairman Nikonjo Kathar pen pangdak pontu. News Desk Report Birda Life. Pinya Birta, Lapuan Sington Poniglo, Naik Bomta, Birta Life.